Édém lutén bígan lambé kolo bolak pégé. Muji bom dubo dé. Bank lok poisa lana ma. Gandhi lok Bongali tasud bung nama rebo. Aju kango madak. Tani kídí okon dudak ba? Gída butian tani rongga mo dudak ji ukuma, ngo buntak su dudak ji. Ager tung kamane bulu ekdom mane ukuma lo gígola, olop tolop gígola. Ager tung ko ager tupan. Kam ukuma lo tungla dubong kan. Hampi tong kapian. Dopai ma sampi tong. Tato busolo. Poro kalin kate bano. Okolo kan balin kana ko. So delik to, so delik to. Bagor dukuma lo, ukum bagor dukuma, okolo dukuma. Kapian marbang. Gíta supo sini lakon kam nolu min ukum bagor diri sin ukum bagor gíma. Nolu ko sopo dira dira gíyagom sin ukum sé rongga mo lula lokta tani ko sin kama dira gípa yem lampa gíbat pejabo. Silo no ko ko pal telar usong. Ursul asung man taniye. Doi rasul duto. Ursul asung ko ili mang. Kaka narap duli mang. Dumudam solo dam kampo tanam bidang ngo busa kampo yang gawe nok kade. Okko dako. Rong tichu tu beno. No, kong kindan muji taniye. Sim siro pension le style, style endak sem. Rong am dilik tana. Poisa soisa am bigela. Bazar lamang baru. 2000 ko laton na. Okkom to 2000 ko lato e. Kampo monam to lage 2000 ko bidan taniye. Mon yaka monam na, lo na poisa biye biye ram yaka na na kampo bukan nolu kabo yaka na budam. Tato bud bura. Nolu din de mam nolu din sa. Sim siro din sa koli ju kinai ma. Sa ko makra na bil 2000 ko na patan di ma. Sepa lagi ya, dumuda lupa lagi ya, gepa lagi ya, yakan dumuda. Ada baba mini lagi nang sim siro. Ano yakan dumudam, ada mau dutung kamu mari membera ada kalus mau pa sim siro. Tak kasi kena sep lagi ya, mum pasi no ko sin kama bijal, sosma ko gela. Ami bike da ko sin dugo bom na. Tula buli nana kama ko sin dar pa nargo na. Ada pi lagi ya, ada pamin membera bisa ta. Ai to mali na, sim siro, sak lo aine aine ko ai to mali na. Pakna, sok sori ai to na. Kapai kapai so mona ko lida. Lar pa lagi ya, biri ko, apong ko tui pa lagi ya. Ada pamin membera dugo bom na. Donyi paka paka pai no tipe gedupa. Bola per ho tera selu pota, tera selu pota. Poisa ram, poisa ram rungkolo. Pera ram lila yanggo selu lila mana kolo ai nolu. Ngolu ma edra sara biri dona bitapan. Sikor ngolu na kamala ami kolo gue peri goram nubo. Gue amung changolo, amung changolo bisto kongo para. Bajak bili ma. Kinna ne bulu gue changolo di kosta dage. No ko mala bamu goblen pota pan. Ngo kola gibana mo kage tung goblen pota kali ko kage gupa mo. Adam bulu no tera selu pota pan ngo goblen na. Itu pota soso. Wah, wah. Ajina mere, ajina mere. Dambutan pikan lamba kolo, bolak pega. Muji bom dubo de, boya basing gibom gibom dubo, lamba sing kilang ko ya dubo. Lomna lomna kok pota, noko ba mama. Kali gel gupa. Ara pe giyali poin na. Bulu gelen ma pa. Police gigol do, dugol do. Microfinance daran kapal giyana poisa bigmana. Police gigol do, pasok ti gelen ya bulu. Poisa layok, layok amtak. Bilang kuma apa? Poisa ada panggelam. Kami leruk leruk la. TV ako leruk gelam. Mobile ako regelam. Ada bigol du parane bulu. Daran langgelam bikumang. Police gemaine aku gemaine. Ngom bike ko bike ko amtak. Bike dem rebili man bulu. Ngo poisa biya ko bulu ngo. Bike dem rega biya bulu. Opa. Pasok ki duksil dung. Rui batai ne kolo sin gelen ma. Mar kono kumarang bathroom moluk bitak. Gelen giya bom na. Ukum du motak. Poisa mandra bilang kuma ini. Sobom na ukum ngosin jora ipa mana. Ana bu kama pe. Ngosin pasok karang mana. Poisa ngo kalak sesin kamu sim siro. Anam belum poisa ada magap poin ke biya kubon nar. Ada biya mai man doi re bone isora. Bank nok loan lana me. Duggo duggo mana, duggo duggo mana marakku. Okolo sin bisi lana. Kan ni mana. Arapa giyal punggai. Oh, ampu dudong kawa doni sin. Karana, ukum arang lagi giyal doing goi kemana ge gukupe. Aya kalua. Talo talo pe sapai nako. So begitu mo balokul talo talo resa lama bola. Dok kita yame de, talo bin tani talo talo resa lama bola tatare. Gitu. Ada resa kita. Talo talo kal pinang ma. Isora. Boy kamu mala, ektor pito kumabo, ektor pito kumabo. Dumu da mindu bong. Nga tungkung ga du bong. Boy sing bong du mala, nolu kamba yame du mambo. Nolu kamba yame du nama, bergo bergo du goru ngai. Ayo betok, ayo betok, langsung coba kako. Ngojo sali mango. Ayo kalua. Tal suak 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 nama naruje, kota jeda ro kade nama naruje. Okan tala. Oh no. Tala gi boya ma tata biu de. Kam nama, kam nama, kam nama. Police pasala, sobo mako kam na kabla ro da lo da lo da. Ai wa ko mara jeda ro kade korket korket ro kabla ro da. Tata gudu mana? Ko hukum no jela jela tata nunu kalga wali kum da. Soba soba gisana tata, oke tu tata. Oh, gisana tata. Bola bola sobi bola telita. Kali kali yang ada kabla dusi nolu. Lonam gígí paddagom sin ukum lo tatakagom sin karang mana édémpila gíya mana. Sé silo kokoi pal tettu luso édémpila gíya lékdune. Lonam lonam gígorom gíbat lékdak boyam nolu kamala ko sin kamala. Kapín aru luguma bo duk sé kaka. Microfinance lok poisang ko latungai. Bilang kuma bila supak police é dugol duyang. Hekok lunam lata jinam lu sabam ni komda. Ada bila ko bling dia ma kam ni poisa poisang kamala kamla lu boyam pe. Ei sora. Bank lok poisa lara na. Gandhi lok Bongali tasud bung na mar bo. Aju kang mada. Ada poisa panam kama de. Poisa kama asal du pa. Adila biye kun na. Ada poisa pan pasal kamla gílen giya ma duyam tani tani bitore. Poisa pan lui kama mana. Pasal ok kusin kama mung jinna du bar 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 jinna ajina mure jinta lagam suari bo. Kusin kama mung pasal ok. Pasal om dunna. Kola gambe. Gambe kama solo. Ngo gíku pana bona dari kabo. Kok poda kapan bokol don. Aga ni ron kala be. Sim dari bo parem sudah. Ami mo lenpa ye ko ba, lenpa ye ko ba. Agra ni ko bole, ngom 10 toka ko biye guma ko ni pamla. Bimol dona pe. Anu lupe suka boda ami kolok poisa kamala, gui pui go yalu. Ami sak purte kam gogi jatuh ko gitu bong. Sara biri donan kamala. Bikin gang ko nati mala, nati mala, adila bipa mala dulu. Ami mo lenpo ye ko bona. Sa ni ka. Ka gelen ko ka ko. 10 toka ko biye bona no. Makor kor na magera tungko sing germa apa apa gol dona dem. Anna gitu de, ayo pa.